Barenge bagoteba tobe egento ekemo going forward and forever in Jesus name I pray for you. Twaisanire koraa, twaisanire gwata rigumba, twatakire tobwatoke amang'ana y'okobega ichorio, egere tworokie the direction in which even the country can move. Ekero twarealise tokari gwechoka in that direction, mbaro abake bakong'usa gochia magega. If you lack the wisdom of joining others in moving forward, tiga kobeka echabu ekenyoro. Intwe ne democratic country, ogotara anywhere everywhere okomere entetere yao ye chisemi. Buna bono naroche moisonde oyomo ase egati agotara nabasani baye, ekamanya gotoka ng'a intwe mbaroo bare nendamwamu nobotekere bw'okomanya amang'ana buna abwenerete koba, bakamanya koruta echafu ase enchera aba bagoeta. Mung'anchere, I will say that is stupid. That is spoiling for our image. Omogo gosiya egesaku kiaramire naende kere potential for great things. Egento otari korigia onye tobwate capacity, inki ogosareria? Ntokobwaterana tobe united, toigorerane emegwa, oyore nakarionya k'obobui. Nyasae amomente ebisio, atoretere amaya. Naye oyore omokaya aye okona-kobeka etono everywhere. Obwato bw'obonyaka obwo, you join others in development and good leadership, tweagache koruka naende twagache ense yaito y'eriroba ria Kenya. Ogusii nabwate every chance ng'onye takogamba this country in this in this season coming naende nagambe gochia bosio.